Sandro, pero tú tienes que estar acá. Oye, tú tienes que estar acá, ¿por qué te vas allá? Para el centro. Llega, que no gire, que no gire. Oye. Mucho te recoge, sí, te gusta que suerte también. Llega, aprovecha, abre con Milán. Sebastián. Bien el pase. Bien. Abre, Flaco, abre. Trola. Corre, rápido. A ver. Avanza, Nave. Rápido. Centro. Crúzala. Ahora. Brazo. Bien. Profe. Hola, va a entrar sola. Super. Hola, bolón, hola. Allá te marca. Llega pues, oye. Mucho brazo, uy. Oye, profe, falta. El anterior, profe, el anterior. Cambio, déjame. Buena. Arriba, sale. Controla, ya grande, arquero.